Salam. Ala sedarion pareyon amado diuriatta. Jadi ala proses sida jongjong mahita ingat tabe masuk ma prosesi. Budul mahita di mana tak? Shalom. Horas madihita namandohoti parminggon di Bagas Joro HKBP Mampang Perapatan. Lumobi dihamu natongon omba sondope mandohoti parminggon di Bagas Joroon. Andorang sumasuk kita tu parminggon di Bagas Joro matangyang nahom mahita di rohatabe. Amin. Marende mahita siyang bukuende nomor 20 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia,
na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ditimbang rohanami do ale debata, asin ni roham di pasitongaan ni Joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hatigoran do siamunmi, timbul jo Jahoba jala pujion, situtudo di bagasan hutan ni debatata, di atas dolok habadionai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Matangyang mahita. Ale Tuhan debata na sangap jala nabadia. Diramoti jala de gomgomi hodo huriam marhite-hite tondimi. Dibaheni hupangido hami tungaing tuho, lehon madihami roha pangoloyon, asa marlas ni roha hami, mangulahon na ni dokmu songon pangoloy ni anak tu amana. Say pararat ma halajonmu, jala say tambay ganop ari bilangan ni akka na posea diho, asalam tarbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marindi mahita siyang bukwende nomor 440. Sai pujiman Tuhan Yesus Kristus pasalama lomo nama patus inujiman goanada. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik parjolo sa trodi patik paupaton patik parjolo audo Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakop au bahenonmu debatam diado lapatani oddo ikon umbiaro hatta jala humolong jala upos mina debata asamida nasa na adong patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di mo nagijang dohot na di banatongoon ro di na di bagasan aik na di toro ni tano yang go tunggabe si sombaon manang si oloan diado lapatani oddo ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana asadang jadi iba masombat tu sombaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi posroha di ugasan homitan patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang goso ture dalana ay hona uhumna do sogot aka na masineang di guarna diado lapatani oddo ikon dihabiari rohata debata jala ikon rohata di bana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-ujaran naroa manang mangaci marhite-hite guar ni debata ay dina tasosak dohot di tangyang dohot di puji-pujian do si dohonon guar ni debata patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggu tina onom arima ulahamu nasa si ulaunmu ale anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggon di nasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni huta ni halak pe na mangabati hutam ay dina onom arido di topa debata langit dohotano
dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiando ibana di ari papituhoni. Di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradiananay jala di parbadiai. Diado lapatanii onggo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana. Asa unang tois rohata di ajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohana jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahita tu debata lahu mangulahon nahom batu patikmi. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahom batu patikmi. Amin. Marinde mahita siyang bukuende nomor 432 ayat 1.2. Tatopoti madosata matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo nasuhatu dosan para siloha mida hamidan nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu jalad dang adong haposyaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian aka dalanmu. Macay godang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asinoroham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalosyon nami.
Sai ingot mahami homba tu asini roham, dohot dengga ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Mucat pe akadolok jala humutal akarobean. Ale anggo para sini rohaku naso tupa muncat. Sianho jala pada ni hademiaku naso tupa humodit nina jahoba siasi iho. Asangapon ma di debata na digijam. Amin. Marinde mahita siyang bukwende nomor 404 etolu. Hata ni debata tulpuk ni arminggon sian Daniel bintu 12 ayat sada satrodi ayat sia. Sian Daniel bintu 12 ayat sada satrodi ayat sia tajahama masoring-soring. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikael induk na balgai na hehe humokop akan anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagogotan nasodung dumatangi olat nidung adong bangso sahatro ditiki panipuli. Alai apala ditiki nasasada ima malua bangsom luhut akka na jupang tasurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sian halak na modom di bagasan orbuk ni tanoi tarsunggul sogot. Nadeba tu hanguluan saleleng-leleng nadeba tu haurahon maragam-ragam gabe bias-bias saleleng-lelengna. Jala halak akan napatas maroha masinondang sogot songon sondang ni langit. Jala nasida akan na manugu-nugu torop halak tutahat tigoran masinondang sogot songon bintang ro di saleleng-lelengna. Iyaho ale Daniel tabuni homma akahatai jala sahapi tustahai paima jupang tiki panipuli jadi torop halak manulikit hatai gabe tabba situtu parbinotoanna. Dungi manida maau Daniel gabe idama. Jongjong disi dua halak na asing nasada di baribaon ni batang aiki
nasadanari di baribanai. Dungi Roma hatani nasada madok tubawa namar pakaian hori na jongjong di atas aek ni batang aeki sadia lelengon asa jupang ujung ni akka halonganganon. Dungi hubege masuara ni bawa nama pakaian hori na jongjong di atas aek ni batang aeki laos di patoltolma tangan na siamun dohot hambirang dopak banwa gijang asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu sa leleng-leleng na. Ikonjolo salpu sada tiki, 2 tiki, dohos satonga tiki, nong timbul binuhul hiyan, jala dungpe sohot parserahan ni parsipasi sian bangso na badiai. Ipe asa marujung salut nai. Jadi hubege donian hatai alai dang dapot rohaku gabeni kuma ale tuaku ahado apala ujung ni saluhut nai. Alainina ibanaba, laho maho ale Daniel, ay ikon buni jala tasahap akahatai sahatro ditiki panipuli. Ima sahatna matuado akan natumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Marinde mahita siyang bukende nomor 487 ayat 1 ayat 3. Taha tindakon mahaposyotai, songon na hinatindakon ni dongata sa posyaon di sandok potibion. Rap mahita mandok. Au posya di bata Jahoba, ido ama paggugu na suhatudosan, na tumupalangit dohot tanong. Au posya di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasaday, ima na tinimbuhan ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di parbadia, andorang suhabubuhan. Idot duhata na tumang na mernit, di panguman ni Selatus, na matetat pajal do ibana di opinasilang, na tuat do banotoro dong ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, manaik to surgo, lahu hundul to siyamo ni debata Jahoba, amanay paggugo na suhadudusan. Isimay ibana pa'y mamulak sugot to tanohon, mangumi halak na mangulo dohot na mate. Au posya diton di parbadia, jala adong sada hulia na badia, hulia hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatay na mandok,
mulak mangulus sogot daging ni halak ng mati, dohot di hambulan no sudah. Amin. Tabigema wata jemaat minggu ini. Tabegema titing ni huriata di bagasan samingguan. Sada goar ni minggu ta sadarion ima minggu 24 dung trinitatis do topik dungoma hamu unang lilu. 2. Dakdanak nasorang. Na di hari Kamis 7 Januari 2020 sada di basa-basahon tuhata dosa dadak danak bawa di tonga-tonga ni keluarga Mangiring Juliater Sitorus Ibu Parida Masdawana Borupurba. Alamat Jalan Bangka Walu nomor 20 Walu RT 06 RW 03 Pela Mampang Sektor Sada Hipasdo dakdanaki suangsongoni nang natorasna. Tolu, Pakobasyon ni Pandita Fungsional. Sadarion Minggu 14 November 2020 sada Pandita Fungsional HKBP Mampang Perapatan, Pendeta Teti Dorinda Sitompul STH Marhobas di HKBP MT Haryono. 4. Parheheon Ama, Sadarion Minggu 14 November 2020 sada, Ima Pesta Parheheon Ama HKBP Mampang Perapatan. Acara Parheheon Ama dipatupa di Parmingguan pukul sia 30 WIB, Manang Basa Batak, Dung Sidung Tiktingon, Mandok Hata do Panitia Pesta Parheheon Ama di Tonga-Tongata. Dilanjutkan dengan menampilkan kor dohot doa syafaat. Seminar ama akan dilaksanakan setelah ibadah minggu. 5. Pelean Tujolo. Sadarion Minggu 14 November 2020 sada Patupauta do Pelean Tujolo laho tu ulaon 160 tahun HKBP bersinar. 6. Penutupan pertandingan sektor di hari Selasa 10 November 2020 sada masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja Patupaon tado penutupan pertandingan sektor. 7. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Obartu surat pereses nomor 4 Pitusia garing D Walu DKI garing 10 sada Romawi garing 2020 sada di hari Rabu sahatu Kamis 10 Walu November 2020 sada pukul walu WIB maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP naing Patupaon do Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Doho tema sadama parohahon hamu, sadama haholongan muna, saroha sapikiran mahamu. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di dohotan di utusan pendeta Teti Dorinda Sitompul STH, utusan Sinode Distrik Sintuares Roberto Sinurat HKBP Mampang Perapatan, dan utusan Sian Ruas Caroline Borusiagian HKBP MT Haryono. Walu, pemberkatan nikah Tikting Paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason Rianto Nainggolan anak ni Amatta Tahan Nainggolan almarhum, tubuh ni Inang Paulina Marisi Borusitorus Ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan, Dohot Englelina Des Natalia Boru Napitupulu Boru ni Amatta A Napitupulu tubuh ni Inang El Borusitorus
Ruas Huria HKBP Rawamangun, pamasu-masuan di hari Sabtu 20 November 2020 sada pukul 8 WIB di HKBP Mampang Perapatan Tuhatta mana masu-masu ulauni. Sia ujung tahun Parhuriaon di hari Minggu 21 November 2020 sada ima ujung tahun Parhuriaon. Ibadah dilaksanakan seperti biasa pukul 7 WIB atau bahasa Indonesia, dohot pukul 30 WIB, manang bahasa Batak, sesuai dengan protokol kesehatan, dohot laos di patupa do paringotan niaka namonding di bagasan sataon Parhuriaon, acara di parade Huriado. 10. Ruas Namar Sahid, tabuan ma di bagasan Tangyata ruas Namar Sahid, Nyonya Hutagaul Rusmina Boru Marpaung, Sektor 2, dirawat di RSTM Hatani Debata. Pasahat madalanmu tu Jahoba, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Pesalmen pitu 37 ayat 5. 10 sada, puncak acara tahun pemberdayaan. Di hari Kamis 25 November 2020 sada, maringan di Sopodel Tower naing patu paundo puncak acara tahun pemberdayaan 160 tahun HKBP bersinar. 12. Jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Mampang Perapatan. Tema Natal tahun 2021 adalah Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan. Sada Petrus sada ayat 22. Nomor 1, kegiatan Natal Sekolah Minggu. Hari Sabtu 4 Desember 2021. Mulai pukul 15 sampai dengan pukul 17 WIB. 2. Family Gathering Ina Deborah. Sabtu 11 Desember 2021 masuk pukul 16 sampai dengan pukul 18 WIB. 3. Natal PBB Pemuda Batak Bersatu, Minggu 12 Desember 2021 masuk pukul 16 sampai dengan pukul 21 WIB. 4. Natal NHKBP Sabtu 18 Desember 2021 masuk pukul 17 sampai dengan pukul 20 WIB. 5. Natal Remaja Minggu 19 Desember 2021 masuk pukul 16.30 sampai dengan pukul 18 WIB. Malam Natal Jumat 24 Desember 2021 pukul 17 sampai dengan pukul 18.30 WIB dan pukul 19 sampai dengan pukul 20.30 WIB. 7. Natal Pertama dan Perjamuan Kudus Sabtu 25 Desember 2021 pukul 7 sampai dengan pukul 9 WIB dan pukul 9.30 sampai dengan pukul 11.30. 8. Natal kedua Minggu 26 Desember 2021 pukul 7 sampai dengan pukul 8.30 sampai dengan pukul 8.30 WIB dan pukul 9.30 sampai dengan pukul 11 WIB. 9. Akhir tahun Jumat 31 Desember 2021 pukul 17 sampai dengan pukul 18.30 WIB dan pukul 19 sampai dengan pukul 20.30 WIB. 10. Tahun Baru Sabtu 1 Januari 2022 mulai pukul 10 sampai dengan 11.30 WIB. 11. Ibadah Minggu 2 Januari 2022 mulai pukul 9.30 sampai dengan pukul 11 WIB. 10 Tolu laporan pelayanan 2020 sada dan program 2022 setiap dewan maupun seksi. Alanaun jonok nama ujung tahun 2020 sada pina botohon tuganup dewan seksi para tahun dot badan audit HKBP Mampang Perapatan asata pasahat malaporan pakobasion 2020 sada na lumambat na Minggu
12 Desember 2020 sada asaboi pamasukon tu barita jujur tahun manang berits mauleate. 14 ulang tahun kelahiran Parhalado doho turuas pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuriata nama ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata atong paturutoru hamu dirimuna tutoru ni tangan di debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai. Sada Petrus 5 ayat 6. 15 parhepengon terlampir akapelean hamuleateon dohot naasi naso jinaha dititingon taida madiharota sacara naadong dihitabe songan 5 titing nihuriata di bagasan nasaminggon tuhata mana maman sumasu. Salum Horas Madita Sudina Toktong do mandok maldate hita tu amang perlingkan bahasa alana boy hita dobe beribadah baik secara offline maupun live streaming. Kami songon mewakili panitia pareo nama do seksi ama mandok mauliate tu amang pendeta Banjarnahor, inang pendeta Sitompul, inang dewan kononia dohot Parhalado Tarlumobi tuhita dongan ama sudena alana boy tapatupa sadarion ari parheo nama salinai kami mandok mauliate tuhita sudena dan godang akarangkayan tu pareo namaon alana boy tarbainamik adong kur mauliate ma alana boy kami markur dot melakukan dengan prokes anon saya ibadah adong do rencana namin yang berkunjung terus ada ama dungi adong seminar di Patupahami pukul 12 dibawakan oleh disondo amang Dr. Franky Napitupulu mau lihat mamang selamat datang songon ima songon buah panitia jadi salinai selamat pareon ama madihita dungo mahita seksi ama unang lilu mau lihat ma Horas Dua syafaat ukur kantata pareon ama.
Tapasada rohata martang yang mahita. Ale debata Jehovah na marhabangsa di harajaon habadayaon na manotong di banua gijang. Hasangapon puji-pujian mardongan roha mauliate. Roha mi Tuhan madapotoko. Mauliate Tuhan. Ala dipakilala roha nami na tongdo didongani asi dohot holong ni roham hami. Sahat tutikyon dinamarpungu hami. Mangedehon ede puji-pujian manesa dosa nami. Marsaor hami tahe di hurion. Takas do Tuhan hupak kilalahok kami. Naung lamoru do pangotak ni COVID-10 siya. Ubay nabuy hami lam gumudang mamuji hodi ingananon. Mangido hami Tuhan. Jalamar pos ni roha do hami. Nalia menommu do tiki di sada tiki. Mago sahit COVID-10 siya di Portibion. Jalaga bibuy hami marpungu. Marulup-ulup mamuji guarmi. Tuhan di sadani roha nami. Di tangiang nami dia kana masa di garejaon.
Huhamalateo kami doa li Tuhan. Dana na sorang di keluarga ni amang mangiring Julian Tersitorus. Moliate Tuhan. Alahipas do na toras na suang soni nang poso-posoi. Atong dongani pasu-pasu madadanahi. Asay buri-bur magudang. Suang soni na tua-tua na li Tuhan. Ajari na sida mangarahon, manugihon, mabuan poso-posoi. Tumaddaho siyan si hada dana konna. Asabuy mo siya iba nagawi dana silas ni roha. Dito nga tonga namin ang dijulom. Alituhan songo ni matahe. Patupaw ni huriam do penutupan ni pertangyangan sektor. Ima di tanggal 10 November 2020 sada. Hui lalahami do Tuhan. Di bagasan na sa taonon dirongani hodo hami. Di pertangyangan nami nang pe marhite-hite virtual alaya pala panutupan nami o Tuhan pamasaon nami doy dison mangidu kami Tuhan dongani saluhut na ruas ni huriam lehon rohano kap maddohoti pertangyangan ni alah boto kami Tuhan nadinggad do kami marsada marpungu di pamujion nami marado pokok nang sinode HKBP distrik na pinatupan ni Huriam di hari Rabu 1 Kamis tanggal 17 November 2020 sada na dirohotan ni inang Pendeta Teti Dorinda Sitopul amang si Tuares Roberto sinurat suang-songon ni inang Carolina Borusiagian songon utusan sian Hurianami mangido hami Tuhan Leon Hadameon, Leon Rohano Kap dia kana madohoti, asa girgir na sida madohoti sinodei, anggia matong marhiti-hiti sinode na pinatupan ni distriki. Tarida may dingolo ni perdalanan dingolo ni distrik walu DKI Jakarta. Lam martaba-taba hadingganon dihami, suang songonita he mabuan Hadameon nang di ruas ni Huriam. Mauliate matuhan dohonon nami tuho. Di pasahat todo tikina na majalo pasu-pasu pardunga saripeon. Amang dana ni Huriam na poso siyan ruas ni Huriam rianto na inggulan. Nanaing patupaon nami tanggal 20 November 2020 sada. Mangido kami Tuhan. Horasi nasida. Lian hahipason. Unang luas nasida Tuhan. Ganggu dinanang si patupaon nasida. Alay marpos ni roha rohami. Nahodo pasadahon nasida di bagasan holong nasiakoy. Asanggia matong pasu-pasu pardonga saripeon ni mardalan di bagasan hadingganon. Nang pe ujung tahun parhuriaon. Nanang patupaon nami tanggal 21 November 2020 sada. Asiroham Tuhan. Patupaon nami doy diingananon atong homa na mengajari kami makamulyatehon manangaha penamasa di bagasan sa taon parhuriaw ni asa barani kami madok manang nahatsi pehutaw kami manang nasonang dalam muday Tuhan makahulongi kami atong parguguy masaluhut na ruas ni Huriam parguguy sudi nang akapangula pargugoy ng uluan nami amang padita asaboy di tao-tao na neng rodope lam dumenggan na jalon nami siyan ho martangyang dohami amang turuas ni Huriam na marsahit Nyonya Hutagaol Rusmina Burumarpaung siyan sektor 2 suang songonita he amang padita nami amang Banjarnahor huilalahami do Tuhan nang pep hutaw kami parsahiton alay holong mudoy jalan alehonom mudo hamalumod ditikina atong pasu-pasu matuhan ubat na pinangan nasida suang songoni ng paramedis na duggidyang siya ni dope Tuhan unang loas mitok pakirimon ni rohanasida di hamalumon asa marhite-hite margugo nasida jalatok tong pasahaton saluhut na tuado pamu
jala persea hami Tuhan naradido hamalumoni di adopamu atong tupak kematangamu na subba di mama sumasu nasida saluhut na asa dapat nasida hamalumon ni sahid suangsoni male Tuhan di ruas ni Huriam na marulang tahun di bagasan na saminggon moliate ma Tuhan diliak ko sada umur na gadyang sa taon betu nasida ajari hami Tuhan makamoliatehon mga lupit tangan dohot manadda ari-ari nami asa marhite-hite tong marlas ni roha hami jala madok moliate tuado pami atong nang tua aka ari na mangihu Tuhan mangidu hami di suderuas ni Huriam gudang dope naso dohot rap mamuji pasangapok kodi nga nanon mangidu hami Tuhan lean tiki na dumengat di hami asa marsada ni roha hami di pamujion nami maradupoko Tuhan di bagasa sadarion martabata balas ni roha nami ima dina patupahon pesta parheheon ama ni Huriam mauliate ma Tuhan huboto hami do di bagasan sa taon parhuriaonon dinggad dumardalan program ni ama nang pe dang songon akka taon na salpu tong do huboto hami iala ni pangotak ni pandemion dang buhi hami rak markur mamuji warmi Tuhan di ngananon alay mauliate ma Tuhan takasui lalahami do padong mi di sudi program ni ama atong nang dia kapimpinan manang uluan suang-suang nitang pengurus ni seksi ama si anak katiki-tiki naung salpu nang tuak katiki na neng rodope martangia kami Tuhan pargugui dongani nasida lian pikiran naukap lau marmudu-mudu seksi amaon alahu boto hami do Tuhan odo sadasarana di hami nagabe mangihuton manang mangihuton setema ni parheheon ama di bagasan sa taonon ima marhite parheheon ama tahun 2020 sada tarjou do ama ni Huria hehe mangulahon tulu pajuon di tonga-tonga ni pakubasian ni Huriam atong tutuhi marohan nami ali Tuhan ama ni Huriam asa nagirgir hami marsilehon-lehon ringgas rohanami marpungu suang-songonita he asa gabibuhi hami marnatapak dohot na makubasi di Huria gabi sa daulaw kami dia kamangulaon akaw ulaw na uli na denggan ajari hami Tuhan di pakatayon nami ajari hami Tuhan di pangalakan nami asa buhi hami ama na raja ama na marsahala asang giat marhite-hite yali Tuhan gabi jamita ma ngulu nami di saluhut na uliak kami duka bisan non parminggonon patupon niya ka ama do amang seminar mangidu hami tuho Tuhan tutuhi rohani saluhut ama asa dohot asa bigi akka baritai asa alahu boto hami ali Tuhan gudang do siputihan nami siani gabi bohal di ngulu nami gabi panabba parbinotuan nami asa marhite-hite dapo matong songon nanidok ni tema ni ama di bagasan sa taonon dungo maho unang lilu atong unang luas sa meli Tuhan gali alay tong pasaton ngulu nami tuado pammi au boto hami do li Tuhan ditiki-tiki parpudion gudang doa keperberita pargagap olo do hami lilu alay di joho do hami marhite parheheon ama di bagasan sa taonon asa tok kami berpedoman tuho atong ukap marohani saluhut rohani ama na di Huriamon asa buy ditiki-tiki arina nang ro rap hami din na mangulahon tulu pajuoni alau boto hami do Tuhan gudang do pedongan nami ama naso rap do tami di pamujion nami do to hape huboto hami do Tuhan rikot do hape atong narumikot do pe mardunga do ho
marsaor dohot ho sian holan na mamikiri portibion. Tuhan di bataa manami na marhabangsa di Banua Gijang. Dang tamahami di pangiduan nami ali Tuhan. Alahu boto hami gudang dodosa dohot pangalosyon nami. Jumulu sesay ali Tuhan. Asa tamado pihami jala talup. Majalo pasu-pasu akan uli na denggan sian ho. Atong saluhut na ho pangidu hami ali Tuhan. Husobahok kami may marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangiang pangiduan namion. Hobar tuasi ni roham Tuhami. Mauliate madiho Tuhan. Amin. Huhut papungupelian sada A sada B, dohot marinde mahitas yang bukwede 342 ayat 1 dan 2. Not mahodi josora, dia kasih pamamara, saingot maho Jerusalem, abor gindo basran, lahu parbaju namaraha, sayunang mahamu pede, naing no panguli, pagalak lapui, haleluya, marobas behamu sude, Tuhan sapuran reai. Di bege Sion hara, dia kana mahutana, mamitorlas rohanai, ai jono ale-alena, wargogo dihasitongana, nabi sardo bitang nai, o Jesus naburju, saro mahotigu, Hosiana mangihut bedon sude, Tuhan lalas ni rohami, not mahodi josara, dia kasih pamamara, saingot maho Jerusalem, tongabor gindo masna, kamu parbaju namaraha, sayunang mahamu pede, naing ro pangoli, pagalak lapui, haleluya, marhobas behamu sude, Tuhan sapuran reai.
dameni debatana sumurung sian salhut na roha, imana mangaramuti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hita salhut na hinaholongan di Tuhan Yesus, hita nasa parsauran marhite huriata na di bagas joran itu hatta dohot na beribadah di bagas tabe marhite pakobasion live streaming na pinatupani huriata hatan itu hatta di minggu pa 24 dong Trinitatis songon minggu parpudi di Trinitatis alana minggu naro masuk mahita tu ujung tahun parhuriaun ima sian Evangelium si Markus bidu 10 ayat sada 1 ayat 8 songon mahatan itu hatta laho tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama madok ibana bereng ma guru nami ulini akka batuon doho tongamni akka jabuon alai ninna Jesus ma madok ibana di idahodo jabu akka nabulunon dang pasobuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargaronna dungi ujuhudul ibana di dolok jetun todok konjoroi puli ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes dot si Andreas ibana pabuwa matuhami adigam masai jala dia matadana pabuwa nasonggop masalhut nai jala dihataho Jesus matunasida songonon jaga mahamu sotung dililiho kalak kamu ailado narosogut manuluk guarhu akan amadok audoi gabe torok malilu bayanon nasida asa molo dibege hamu barita ni akka hamu suon rodi gaor ni namar musu unak kamu tersonggot dang terbahen somasa akai alai dangi dope ujungna aina hehe do sugut bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon masa manang laho marluat-luat masa manang haleaon permulani pabbebeon nado ido sahatna horas madita saluhna moleate tongod di minggu pa 24 dong Trinitatis sadarion laos mas pesta parheon bungonama seksi ama ruas ama di Huriata HKBP Mampang Perapatan hehe berarti molo hehe namurum do peke dikod di hewa hehe atari do nai datu paheheon nokehe kan berarti molo adok parheheon nadong do potensi parpodomon ini teh molo adong parheheon berarti ada yang harus dibangkitkan. Ini bukan soal tidur semata, tetapi semangat pun perlu dibangkitkan. Mulai tema merkordo nasida jala omma kor perdana lah selama 2 tahunon. Ido benar songon nagrogi akamo. 2 tahun dang maredde, topui kom maredde, jala di pesta parheheon muse, pakai masker muse, pakai face shield muse, amang tahe. Songon alam grogi teh. Alepos do rohanak pe grogi nasida lasni rohana doi patuduhon ikokehe dohami ama Mampang Perapatan itu teh molo parheheon ama molo pesta parheheo sa itu morok donian akka pangisi ni kategori ali ro jadi molo parheheo sekolah minggu akka dana sekolah minggu do tu morok ro molo parheheo perempuan bunga perempuan itu na kumorok ro molo parheheon na posobulung remaja biasanya didominasi remaja dan pemuda lansia petok songone ale molo ama hubereng holan namar korido naking ido rasi paheheon nate iya luar biasa oddo pe parheheon ama na gumurak parupuaro luar biasa ya oddo pe parheheon ama tumoropan parupuaro ini dukungan juga ini ternyata bahwa
laki-laki. Di balik kesuksesan laki-laki ada Hah? Ada perempuan di baliknya itu teh. Iya, di balik kesuksesan perempuan ada laki-laki stres di baliknya itu. Ada songannya teh. Oke, mulai mak. Dungo mahamu. Ini menjadi sebuah tema di permingguan tak. Dungo mahamu unang lilu. Waspadalah, jangan sesat. Mulai hari majami tahun marhite sada pendapat tarsian sada namalo. Dia filsuf, dia sosiolog, dia juga seorang teolog di abad 10 lalu nama gor David Hume. David Hume ini mulai manukun mempertanyakan bado sebenarnya parnguluonon akajol mana porsea na mengakui adong debata alai totok sawanadong parukilona. Oma mewakili pertanyaan-pertanyaan takkan martukanon. Nah saya selalu mempertanyakan molo adong do debata bahasa komersahi tahu. Molo adong do debata bahasa ikon marpugo sau. Molo adong do debata kenapa ada pergumulan dalam kehidupan saya. Kalau ada memang Tuhan, kuasa Tuhan, kenapa ini mesti terjadi? Pandemi ini terjadi, doakan asingkan. Semua ini memunculkan pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya sudah lama dipertanyakan juga. Itu banna molo adong do debata bahasa masa saluhuna. Ujungnya bagaimana mah tolu pertanyaan kritis yang dijawab juga dengan pertanyaan. Nah perjolo lomodo rohani debata nian pamagohon parukilon aledak tolapna ninna akhirnya arong majol mamadohkon Allah itu tidak berdaya. Apakah Allah ingin melenyapkan penderitaan tetapi tidak mampu? Jika begitu Allah itu tidak berdaya. Napa duahon? Apakah sesungguhnya Allah bisa mencegah penderitaan tetapi tidak mau? Sebenarnya si tongna boido abatan di debata parukilo rotuhita aledang lomo rohana. Kalau begitu Allah itu jahat. Kenapa? Masa dia biarin orang menderita? Dunia dong mah mesti madokon, apakah Allah sesungguhnya bisa dan mau mengatasi penderitaan? Jika memang bisa, mengapa tetap ada penderitaan? Alania dong masuk sukun bahwa memperhadapkan penderitaan dengan kuasa keadilan Allah itu selalu muncul dalam diri kita. Molo dong do debata bahasa hutaun nasongonon. Mulorong do debata bahasa ikon hilalauk kuna songonon. Ini pertanyaan yang dikelola oleh para teolog idok nasida mon teodisi memperhadapkan penderitaan dengan kuasa keadilan Tuhan. Oma teodise. Dan inilah kita. Olah baru do piau tarjou gabe calo situa itur matutung tiga-tigaku. Olah tarjou do piau gabe perhalado pitor adong persoalan di anak kokku. Kadi do. Hola terjauh gabe pelayan atau apapun itu. Saya masuk ke dalam persekutuan, tapi yang terjadi adalah bencana, penderitaan dalam diri saya. Atau di manakah Tuhan itu? Di manakah Allah itu? Selalu memperhadapkan penderitaan kita dengan bagaimana kuasa Tuhan itu terjadi dalam diri kita. Sahalinai molo adong do Tuhani buasa mahutaon nasongonon. Pertanyaan-pertanyaan ini ternyata diintip orang mengincar pertanyaan yang begini. Semakin tidak ada jawaban di dalam diri kita, semakin banyak potensi tawaran-tawaran jawaban di luaran sana. Langdam taboy ta'alusi, semakin gudang majolma mengalir omma alus taringotusi. Adong mamadokon hurak kaporsiaummu. Adong madokon alani dosam alani pangalahom karma. Adong madokon wah, alani hagaleommu, adong madokon alani zolma, santet doakan asing. Jawaban-jawaban itu muncul. Ujungnya didokon. Kalau ingin usahamu lancar, ikutilah persekutuan ini. Kalau ingin engkau bahagia, ikuti persekutuan ini. Kalau ingin lepas dari kuasa kegelapan, ikuti persekutuan ini. Semuanya dijawab dengan persekutuan. Semuanya dijawab dengan peribadahan yang mengatasnamakan Yesus. Ido ubana didok Yesus taringot tuson jaga mahamu
Godang majol mana mangaliluhok kamu mengatasnamakan namaku. Alabua, karena ternyata banyak hal dalam diri kita yang tidak bisa kita jawab. Alani kuasoni debata yang kita perhadapkan dengan peristiwa penderitaan dalam diri kita. Hidup bandai Yesus nak kaningan di ayat 5. Jaga mahamu sotung dililuhok kalak kamu. Ini zaman rasionalitas, benar, zaman digital. Hidup kan? Jolman waing konsepna milenial. Ale parngalahona kolonial. Itu tong. Idenya, diskusinya milenial, tapi kualitasnya kolonial. Bahasa hudok songoni. Ternyata semakin banyak tawaran-tawaran itu beredar di media-media, terpaan media digital, konvensional, doakan asing, apa yang terjadi? Banyak juga toh yang berbondong-bondong datang. Godang do jolma namangi huton, banyaklah. Bahkan mempercayai. Itu benar asal adok tanggal-tanggal cantik di kalender itor songona biar dorohaku wah itor adong manon seruan kiamat tanggal 2 bulan 2 tahun 2022 kiamat maportivion gadisi hamuma martangyangi mahamu adong do dang adong iningon ali adong dotong mangihuton sahira nomor seluler kiamaton nomor cantik. Setiap ada tanggal-tanggal cantik entah kenapa selalu direspon dengan itu. Adong mah kiamat tanggal nasaon, tanggal 22 bulan 2 tahun 2022. Memang tanggal cantik doi mol neng manguli hamu baik kamu isi. Naposo doda adang ama. Nggak apa-apa asa murah diingat. Nggak ada masalah, tapi ketika itu diperhadapkan dengan sial atau tidak sialnya hari, kiamat atau tidak kiamatnya hari, dang nalilu goarni. Nalilu do goarni. Bahkan beberapa kali selalu COVID ini diperbincangkan, diskurs muncul alani COVID. Sebenarnya COVID 10 siaon doon. Uhumat don. Di jamita minggu nasal pubarani do madok kodang uhuman COVID. Alai do. Hita do virus nai. Portibion lagi makaluarhon antibody. Bahasa dok pandita songon ido. Enggak sehingga portibiot tabain. Berek kamu dah ditiki hampir lockdown Jakarta di awal-awal COVID. Ahana terjadi. Lasir rohaku. Bahasa songgop setabi pidong burung meredi di langit di atas rumah kami lah di daerah Duren Sawit sana, Mondok Kelapa. Saya raditoba, hera persebilan neraku. Gue pikir namula kau apa daun. Gue bereng langit begitu cerah. Ternyata berek kamu do. Ternyata udaranya begitu bersih. Buminya begitu segar. Langit bersih. Ternyata karbon kita menurun. Doakan asing. Berek kamu. Jangan-jangan hita dosahiti niku. Jangan-jangan virusnya manusia. Bumi sedang berontak, keluarlah antibodinya. Ipa malum mak. Aleber kamu, kalau dibuka saotik PPKMI, ngamar birong musa langit. Ujung ke Roma gubernur Mardoko daun ikut uji emisi masuk di kendaraan di Jakarta. Ate, asa buah, asa moru jo karbonon, asa moru karbon asa sehat tita. Inna kan? Boy do songoni mar pikir boy. Alena yang dohonoku ketika orang menyatakan COVID itu adalah akhir dunia, itu adalah kebodohan besar. Kenapa? Berkali-kali dunia ini dihantam pandemi. Banyak yang mati, banyak yang menderita, tapi dunia ini tetap berlanjut sampai sekarang. Harus nanang dohonot tadi sih, COVID bukan akhir. Perang bukan akhir. Bencana bukan akhir. Tuhan Yesus berkata, permulaan ni pabebeot doon. Permulaan zaman baru. Artinya, justru semua yang terjadi ini adalah wadah untuk mempersiapkan orang-orang untuk hidup dalam Kristus dan pada akhirnya menyambut Dia ketika akan datang kembali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Ini akan terjadi terus-menerus, berganti dan berganti hingga akhirnya kelak. Begitu banyak orang yang mati, tapi begitu banyak juga orang yang lahir. Tapi dah,
Apa artinya itu? Ternyata Tuhan masih memperpanjang ini. Itu kenapa akhir zaman di buku Pamukapon ini dikatakan bukan penghancuran, tapi terjadinya langit dan bumi baru. Pembaharuan. Ternyata peperangan adalah awal pembaharuan, bencana adalah awal pembaharuan, penderitaan adalah awal pembaharuan kehidupan. Bahkan mulut aja di ayat sadar, begenion. Ini nasihat Tuhan Yesus kan? Alaro Tuhan Yesus mandokon, oh tidak. Berengom muna mahaduan, dan adong nang wapala dua batu martidi-tidi, adong di bagason. Begitu megahnya bait Allah. Alaro Yesus mandokon, oh tidak. Apakah ini sudah kejadian? Sudah. Tahun 70 pemerintah Romawi menyerang Yerusalem di bawah kendali Jenderal Titus. Hancur bagas jore sudah rata dengan tanah. Asa tabereng bait Allah di Yerusalem itu 2 kali itu direstorasi, di apa namanya di Pature. 2 kali. Parjolo ketika Nebukadnezar datang dihancurkan bagas joro. Dung Raja Kores di Pature muse. Aleta 70 orang Rom merumbuhkan bagas joro. Di Pajongjong mai ima begitu seterusnya. Asa tabereng bahwa ternyata penghancuran sekalipun melahirkan restorasi. Alani ido hitana hina holongan atong molo marsikor ngulum ahadona terjadi. Seharusnya restorasi. Ido kewaspadani. Sarupa di doho kacang hijau, tahu tuh kacang hijau. Toge, kita dahulu toge kan. Nak kolam mengalang tahu tuh, apalagi nasa murat tuh nyalangnya. Toge itu kan kecambah ya. Kecambah itu kan dari kacang hijau. Kecambah tidak akan pernah tumbuh kalau kacang hijaunya tidak mati. Ikut pembusukan doi, ido. Berek kamu. Ido ubaina penderitaan dari turpukon sebenarnya dalam bahasa aslinya itu dianalogikan seperti parupuan nama nagam harawan. Dapat rata dong? Parupuan nama nagam harawan. Saya pastikan tidak ada penderitaan yang paling menyakitkan dari seorang perempuan ketika dia akan mempersiapkan diri untuk melahirkan anak. Aci do kan? Tapi saya pastikan tidak ada sukacita yang paling besar dari seorang perempuan ketika dia melahirkan anak. Bayar kok kamu ido nadido na penderitaan on. Ketika melahirkan itu sebuah hal yang menyakitkan, tetapi saat itu juga ada sukacita yang lebih besar dari penderitaan itu. Ikosongoni do hita menanggapi penderitaan masa di ngulut tahun. Asa unang terus si mate-mate. Kolam marsahi sawotik. Ali Tuhan bu alak mawinna. Kolan agaria mata na julu ngaluja mangalapo. Isuruh musi Tuhan ini mangalap kan. Naneng dohonot tadi sih. Etorido lumayan Tuhan di jauh. Ali bigu si takko na winna. Oh ya dong sih. Si takko na udah bigu. Buat tona udah porhas. Deni sih deteh amang netu tua. Ido naum situ morang. Artinya bahwa ternyata kita sering mengatakan bahwa ketika ada yang sakit dalam diri kita, inilah kehancuran. Enggak, Tuhan sedang merestorasi diri Anda. Alani ido, ketika hidup kita ini rentan terhadap penderitaan dan kematian, waspadalah. Waspadalah. Di pangido debatado hita asa tahaul parukiloni. Merengkuh penderitaan dan memenangkannya, bukan malah lari dari kenyataan dan menghalalkan segala cara untuk menemukan kenyamanan hidup, bahkan dengan dalih menyebut ada Yesus di sana. Ngulu paruga maut tapi songoni ido benar godang jolma pidahuria. Unang may mampak kita marminggu ba. Kalau na berbeda di sini, dang madok berbeda muda dong. Bayangkan, gara-gara berantem mampang, dia pergi. Dia jol mana sumber beda. Dia agar ya mata do inata berbeda do kan? Inata ni saya mata do inata saya berbeda so. Oh 30 tahun kami amak padita dak ya berbeda. Nggak 30 tahun kami merdong sariwe dak ya kami berbeda. Amak tay jagunay hamu. Ana saya do hamu marsiat to di jebu. Saya ada mudum di kamar, saya ada di kamar mandi do. Bagari holidays tangan ni inata tu ibadak sangaja. Tangan acu bereko do. Kurang belga do pe bereko. Ningot do kan berbeda do iba. Tapi ketika orang itu kenapa kita jangan menganggap peristiwa ini banyak kok kamu
Molo takang portibion sudah kana burjulau adiga betureon. Ini yang harus kita pikirkan. Dan Tuhan Yesus berkata begitu. Semestinya jangan pernah ada orang meninggalkan itu. Seharusnya dia hadir di situ untuk berkata bahwa jika dunia ini kehabisan orang-orang baik, ya sudahlah, kamulah yang menjadi orang baiknya gitu loh. Jika dunia ini kehabisan orang-orang yang berpengharapan, semua putus asa, ya jadilah Anda menjadi orang-orang yang berpengharapan. Asa tabereng, orang Kristen itu bukan cemen, bukan pengecut. Kita tidak pernah bisa dikalahkan oleh penyakit. Kita tidak pernah bisa dikalahkan oleh konflik. Gak bisa. Orang Kristen itu selalu menang mengalahkan itu semuanya. Ido kewaspadaan yang sejati. Alani ido, penderitaan, sakit, pergumulan, doakan asing sejatinya akan memberi 3 refleksi pokok bagi orang percaya. Nah perjulu, kita adalah manusia rentan dan ringkih. Molo rentan do ringkih do kita waspadalah. Atau do putar. Jadi unang adong gijang rohana. Unang gijang rohamda. Sarupa dua do hotto. Setiap langkah kita ini bisa mengakibatkan kita kehilangan nyawa. Kan itu? Atong molo songon itu, taparade madirita tu si, mangolu maho di bagasan debata. Artinya bahwa ketika saya tahu penderita saya ini orang ringkih yang menderita, maka saya butuh kekuatan untuk menjalani hidup. Ujungnya sarupa manedok ni Paulus di Filipi opa ayat 10 tului, saluhu nado tarpatu pagau. Marhite ibana namar gogoihon au. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Artinya tidak ada satu orang pun di sini yang hancur oleh karena kelemahannya, tapi dia berkata, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Tidak ada masalah yang tidak selesai. Yang terjadi adalah kita lari dari masalah. Mulai sorak kita saat sonari, 3 heli hamu marsoal do inata. Bodoh pediki ramang da tua-tua 3 heli marsoal mesra-mesra aja tuh. Oh saheli marbeda do petor sisirak-sirang ayah aduh. Maka anak-anak saya mulai berumah tangga saya pikir keluarga cemara selamat pagi emak ina selamat pagi abah ina mulu dang adong beboras dang adong selamat pagi. Tapi bagaimana kehidupan yang rentan ini sebenarnya justru seharusnya kita semakin menjaganya gitu loh. Masuk ke dalam Tuhan. Segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Nah paduahon, penderitaan itu karunia preventif. Penderitaan adalah karunia preventif. Adong madokon dinosaurus punah karena dia besar, ubal gesanau. Tapi dia tidak takut terhadap bahaya. Ibu tohamu do badak Jawa, rhinosaurus ya. Badak Jawa itu hampir punah. Ternyata badak Jawa itu punah, oke, karena diburu, culanya diambil, ada memang. Tapi ternyata ada lagi kasus yang lain. Boido berengotta badak satabi mate di hutan Jawa, itu ternyata bukan karena diburu. Dangalan ditembak pemburu, tidak. Mati songoni. Selidik punya selidik. Ternyata badak ini salah satu binatang paling reaktif di dunia. Molo muruk badak sudah itobomi. Hau dibereng itobom. Batu dibereng ditobom. Lobang ditobom. Sudah itobom. Bamate mada. Ima badak. Ji molo adong jolma songoni. Holanadok sawati persoalan ni guruna itu sudah itobomi. Sarupa maidot. Mudah madok kodangau. Artinya bahwa ternyata reaktifnya kita bisa membuat kita punah, kehidupan kita tidak terpelihara. Jadi molo adong persoalan masuk tungulum penderitaan, jangan langsung reaktif amanginang. Ketika engkau reaktif, hidupmu bisa hilang. Makanya karunia preventif mencegah hidup untuk tidak hancur. Molo huboto panas api, tidak dana kau nalomor aku meniup lubang colokan ni mahai listrik. Holana tararus do gora kena setrum saya waktu kecil. Lomor aku masolot tengahku buti. Ini membuktikan sensasinya memang luar biasa, tapi sakit loh. Maksud saya begini,
Ujungnya kakubawa todo itu berbahaya pada akhirnya. Artinya, puji Tuhan api itu panas. Coba kalau api itu tidak panas, dan sudah mematutuk kita on, so panas, masuk maita, habis maita terbakar. Maka penderitaan itu adalah pengingat, warning signal. Ditiki batuho kita, alejolma ngalam batuho. Itu preventif. Ketika kau sakit menderita, alejolma, engkau adalah orang lemah. Sadar diri dong, itu maksudnya. Itu karunia preventif. Nah patuluhon, penderitaan itu adalah pangajarion di debata lau makamonako kita. Didikan Tuhan untuk memenangkan kita. Di Ibrani 12 ya onom, Tuhan menghajar orang yang dikasihinya dan dia menyesah orang yang diakunya sebagai anak. Saya mau dodonoku mungkin piga hali di garejaon upasahat tami taringot tu ilustrasi taringot tu si. Tatada do gadong, tatada singkong ubi keras dia. Tatada do tolor, tatada telur itu cair, ringkih. Kan begitu. Tapi ketika dua-duanya dimasukkan ke perapian yang mendidih, ada air di dalam mendidih. Apa yang terjadi? Setelah matang, duanya memiliki karakter yang beda. Si telur ini menjadi telur yang keras, si singkong ini menjadi singkong yang lemah, lembek. Ini didikan. Bagi yang kuat, penderitaan menguatkan, tapi bagi yang lemah, penderitaan menghancurkan. Sahalinaida, isi hitau nasomar sahid, sudah do hitamar sahid. Tang boy do honok kacit nahu tahu seneta namuna, setahun na buku na biru na mangulon. Tetapi saya pastikan yang menentukan kita beriman atau tidak adalah bagaimana kita merespon penderitaan yang muncul di dalam diri kita. Ketiga hal ini akan menjadi dasar pegangan kita untuk tetap dalam kewaspadaan dan tidak mudah disesatkan. Atau molomar sahib peho unak tor murah-murai huto jolma. Adok perubah di saat di Gunung Kidul ina. Terlau tu si merudur-rudur. Kan itu? Itu di mana ahau bakna. Hati-hati ni porngis. Gotani ranggas netong. Sedih luluamu ya letong gue lului. Di zaman sekarang paranormal laku juga ya, bingung juga saya. Artinya manis jangan langsung ditelan, pahit jangan langsung dimuntahkan. Kenapa? Karena manis bisa saja itu racun, tapi pahit bisa saja itu obat. Lapatanna, sukacita jangan langsung itu menjadi sebuah sukacita yang besar. Siapa tahu itu bisa menghancurkanmu. Penderitaan yang kau alami saat ini jangan anggap itu langsung kau tolak, kau muntahkan. Bisa saja Tuhan sedang membangun kehidupan yang lebih baik melalui penderitaanmu itu. Buah, sagajang-gajang umurta mate do hita sudi. Mate do ita sude dah, saga jang-jang umurta mate do ita sude. Tu dia hodung mate ho, ya detai doi. Nah itu kenapa Turpu Sadarion sebenarnya dia mau mengatakan bahwa pembaharuan sejati itu ketika Sang Mesias datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Alan itu ngulu si songoni manang aka amani huriat tatarjau hehe. Hehe ma aka amang. Sotung gabe aka parupuano sugu sude tu banua gijang. Nah jolo dang boy padita parupuan di HKBP. Padita norce lu baturua ma parjolo padita di HKBP di Tabison. Ale sonari gumodang ma parupuan padita di HKBP. Tokenai banon di HKBP mara lowongan dicari pendeta laki-laki. Suatu saat saya nggak tahu apa yang akan terjadi. Ujungnya parupuan ma pangisi di Banua Gijak sude. Itu dia mengito sudia mang. Dairo? Itu ilustrasi yang mungkin mau menyadarkan kita bahwa ternyata tadinya kitalah yang di depan. Sekarang kita sudah kehabisan. Alanido, hehe manang ama ni huriata, hehe manang ama di sude HKBP, hehe masude hita lomat dokon. Mari dungo jala jaga mahamu unang dililihon halak. Amin. Moliate Tuhan di bagasat tikion marhite hatam nakutangi hok kami. Marpos di roha mahami saluhu na Tuhan saluhut nahu hanguluhok kami arsa kelas na roha dalam nami doi Tuhan lau makamonak kongulu nami laus ima Tuhan dihanguluho saluhu ruas ni huriam nadong di huriaon nang dadi bagas nabe marhite pakobasyon live streaming asa marhite namasa dingului dang talu dang lilu alai gabe sada tadamai gabe sada signal
pangingot di hami, lahu manadda diri nami, asa unang ruar hami, sian jalur haluaon na pinatupam, alay hamonak konon nabi mangulu nabi. Pasu-pasu mahami saluna li Tuhan mangula hossa, pasu-pasu nang ama di huriaon, na marpesta parheheon, asalam hehe semangat pakkubasion nasida, hobar tulomoni roham, pinuji maho ali Tuhan nami, marhite-hite Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tajalo mahatan itu hatta, marede mahita hut pasahat peliata. Pauduk be marohatta martangi yang mahita. Alide bata amanami da di Banua Gijang hodo haroroan saluhut seleho-leon dadengkan dot nasau liba sana mauliutus. Upasat hami masian dan lehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasaya kami pelianon pati bulun harajaonmu di tonga-tongani huriam doho di Portibion. Buhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliaate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hati
Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan nomor dosa tuhami, una kami tugihu tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodem. Horas jala selamat hari Minggu madi kita salhuna. Debatama madonga